Apakah kaki perempuan itu termasuk daripada aurat? Kaki perempuan. Kaki ureuëng inong meusaboh tuboh aurat, kecuali lam seumbahyang dibolehkan nampak wajah dan jaroe. Adapun di luwa seumbahyang nyan na berbeda mazhab. Na nyang peugah berlaku lagée aurat lam seumbahyang selama hana menimbulkan fitnah. Tapi meunyoe gaki nyan hana mazhab nyang peugah kon aurat. Gaki aurat, maka nyang leubeh gét ureuëng inong pakai token nyoe teubiet luwa. Hana pakai cadar, hana pakai sarong tangan, na pat tadong. Nyoe malah lingkup peuet boh mazhab lé, nyoe di luwa peuet boh mazhab nyan, nyan wallahu alam. Nyoe lam lingkup peuet boh mazhab, gaki ureuëng inong teumasuk aurat. Malah meunyoe nyang aurat lom teumasuk ata nyang ka infisal pih aurat lagée ôk. Jadi tanyoe ureuëng agam na tamong lam salon ureuëng inong, meupeugah hana ureuëng inong dalam, kana na teucecer ôk-ôk ureuëng inong, nyan kalon aurat cit. Ureuëng inong hana, na tamong lam salon, salon ureuëng inong. Ureuëng inong hana. Tapi hinan iyup kursi teumpat keu ôk, dum ôk ureuëng inong ngalai sampoe. Nyan takalon ôk nyan, teumasuk kalon aurat. Nyan jeulaih lam kitab fikih nyan. Anggota juzuk ureuëng inong nyang ka infisal, teumasuk ôk, teumasuk gukée, nyan geukira aurat. Hareuem tanyoe ajnabi kalon. Jadi, peulom gaki, nyoe gaki hana khilaf. Malée that ureuëng peubuet. Kon saboh keuteuntuan watée lé ureuëng peubuet, huköm meurubah. Huköm teutap lagée thot. Huköm deuh gaki nyan aurat. Peue masalah kali tapeubuet beurokon, ka tateupeue uroe nyoe, tataubat, lakée meu'ah bak Allah, ukeue tatôb. Ha, maka langkah baik nyoe ureuëng inong geuteubiet pakai stoking. Stoking kheun na, pakai kaos kaki lah, bék nampak kaki. Malah adoe alasan, alah tak payah teudarah-darah nyan. Lam udeb nyoe cit meunan jih. Memang bentuk daripada penghambaan geutanyoe keu Allah, salah satu jih nyang keuh harôh meulalui masyakkah, keusulitan lam udeb. Nyang salah saboh daripada nilai ketaatan tanyoe. Ha, mungkin lam donya nyoe meuseunang-seunang atau mewah-mewah. Nanggroe donya cit nanggroe cobaan, nanggroe ujian, kon nanggroe balasan. Balasan di akhirat. Jadi bék jeuet keu alasan, payah that keu tapakée-pakée, payah tapakée, payah watée tasuet. Kadang-kadang meunyoe ata nyang hana hubungan ngon agama, tateuima abéh. Pi contoh ureuëng nyang candu rukok, hawa rukok teungoh malam, nyan sang meukeudeh u teupi raya geutem jak mita. Nyan padahai nyang hana manfaat secara agama, jeulaih-jeulaih meularat kadang-kadang. Ata nyang geupeurintah lé agama han tateuima abéh. Jadi lam bab tayamum ideh, han jeuet watée hana ie rumoh langsong tayamum. Geuyue talab ilée, geuyue cari. Cari sampai trok bak haddul ghaus kheun, batasan meunyoe tahôi ureuëng deuh deungoe. Sekitar antara 300 sampai 400 meter. Geuyue jak. 300, 400 meter u timu, 300, 400 meter u barat, gunong dan u barôh. Hana ie, barô minah keu tayamum. Karena meunyoe untuk keupeuntengan duniawi, tatem jak mita, tatem peue kheun, tatem sateuk, na keuh lam bahasa Aceh. Maka untuk keupeuntengan akhirat lagée ie bunoe, han jeuet watée hana ie rumoh, langsong minah keu tayamum. Jadi karena tanyoe han jeuet keunong ie. Meunyoe gara-gara hana ie, han jeuet watée hana ie rumoh langsong minah tayamum. Payah mita. Sabab untuk peulaén tatem mita. Masa untuk keupeuntengan agama ka han tatem. Jadi jawaban jih, meunyoe tanyong gaki ureuëng inong peue nyang aurat, jawaban jih aurat. Adapun nyoe jaroe dan wajah nyan na khilaf ulama. Tapi meunyoe geuteupeue gara-gara wajah gobnyan meunimbulkan fitnah, wajéb tôb. Tanyoe agam lagée nyan cit, tanyoe agam jeuet keu fitnah bak ureuëng inong bak anggota tuboh tanyoe nyang teuh, wajéb tôb. Walau nyan kon aurat. Karena aurat ureuëng agam antara pusat dan lutut. Teukeudi teufitnah ureuëng inong gara-gara kalon badan gobnyan, nyang teuh teufitnah, nyan wajéb tôb.